Assalamualaikum. Our TUDM ada MiG-29 dengan Su-3 MKM Clanker. Russian made. Are they very good? Let's take a look. Okey, dokumen ni saya prepare 2011 dulu untuk kawan-kawan saya waktu persediaan saya pergi ke Lima pada 6-10 Disember 2011. So hari ni saya gunakan slide ni dan saya tambah sedikit sebanyak untuk discussion hari ni lah. Jadi topik hari ni adalah pasal Russian technology. Jadi sebelum tu mungkin tuan pernah melihat apakah fenomena ini. Ini adalah fenomena di mana pesawat tersebut terbang dan berada pada kelajuan bunyi pesawat tersebut, iaitu kalau tak silap saya pada kelajuan lebih kurang 1230 plus km/h lah. So pada kelajuan ini pesawat tersebut akan berada pada kelajuan bunyinya tersendiri. Jadi apa terjadi pada situ adalah a compressed sound wave akan menyebabkan condensation, water to be condensate. So fenomena ini hanya boleh senang dilihat apabila pesawat tersebut terbang di kawasan-kawasan yang berhumiditi tinggi ataupun pada paras laut dan sebagainya, dan keadaan ini ataupun pada ketinggian yang mana condensation boleh berlaku, dan dalam masa singkat, momentarily akan terhasilnya condensation of water vapor tersebut, dan inilah yang anda dapat lihat. So saya akan attach video untuk saksikan the real one as well lah. There it is. There it is. So what actually was happening adalah seperti gambar raja ini. Pada atas tu adalah sekeliling pesawat pegun tidak bergerak. Sound akan propagate maknanya berkembang seperti bola yang membesar secara uniformly, bergerak at the speed of sound away daripada punca, which is seperti yang saya cakap tadi, 1230 BSX adalah 1236 km/h at the standard atmospheric condition. Tapi di atas udara sejuk, jadi sound bunyi bergerak sedikit perlahan. Jadi bunyi sebenarnya berkadar terus dengan temperature. Jadi sekiranya suhu sejuk, so speed of sound akan drop sikit lah. So anyway, kita ambil borong figure dalam 1236 km sejam. Jadi sekiranya pegun, sound wave akan propagate, mengembang secara uniform ke semua arah. Tapi apabila so those conditions, selagi mana kapal terbang tersebut adalah kurang daripada 1236 km/h seperti saya mention tadi, itu adalah fenomena di mana pesawat tersebut berada pada subsonic speed, subsonic speed which is below Mach 1. So Mach 1 tu maknanya sonic lah. So that's a region we call it transonic. Transonic adalah a very compressed air that is between 0.8 to 1.2. So ini adalah di mana pesawat akan go into the sonic sound wave. So ini adalah a very critical speed ataupun region. So kapal terbang tak akan seboleh mungkin tidak akan dogfight pada 0.8 to 1.2 sebab dia berada pada wave-nya yang sendiri. Jadi gegaran tersebut akan menyebabkan kapal terbang tu tergegak oleh bunyi tersebut. Jadi they will go beyond or below, subsonic or supersonic. So supersonic adalah apabila dia melepasi Mach 1 atau be correct adalah above Mach 1.2. Jadi pada masa tu wave tersebut akan tertinggal ke belakang. Jadi kalau anda pergi pada mana-mana Asia 5 dan sebagainya, pesawat yang berkebolehan tu untuk terbang supersonik akan perform this thing. Mana dia akan fly from your behind, you asyik dengan tengok pesawat-pesawat lain berlaga-laga. Jadi
akan ada sebiji atau dua biji pesawat akan terbang secara supersonik daripada belakang. Jadi kapal terbang tu akan melintasi awak. Kalau awak berada di sini, arrow yang saya tunjuk ni, awak berada di sini, kapal terbang tu melintasi awak, tapi bunyinya sebab dah tertinggal. Jadi apabila kapal terbang tu menjauhi awak, barulah bunyi itu akan sampai pada awak. Jadi itu apa yang berlaku pada masa itu adalah kapal terbang tersebut adalah lebih laju dari bunyinya, which is kapal terbang tersebut melebihi 1236 km per hour tadi. Okay, jadi pada transonic tadi anda akan nampak seperti tadilah condensation yang saya mention tu tadi. So yang ni kita dah discuss hari tu pasal the aerodynamic features. A good fighter must have what is known as the legs, leading edge root extension. So ini tak compulsory, tapi fighter-fighter pada penghujung tahun 70-an dan tahun 80-an, 90-an mengadaptasikan konsep legs ni pada semua fighter-fighter tersebut. Jadi legs, topik ni kita dah discuss hari tu dalam the development ataupun F-18 punya development daripada Hornet hingga ke supersonic. Jadi legs ini kita kenal sebagai leading edge root extension. Ini adalah bahagian penambahan di bahagian hadapan kepak. So di antara kepak dan juga body, fuselage of the aircraft. So dia ada satu bahagian which is we call it legs. So legs ni adalah very complex aerodynamics, so which is yang saya maklumkan sebelum ni dikenali sebagai the black art of aerodynamics. So apa terjadi pada legs ni menghasilkan vortex, dan vortex ni improve the performance of the fighter plane, especially pada high angle of attack dan turn. So waktu turn dia akan menyebabkan fighter tu akan turn tighter turn pada pusingan yang lebih kecil, dan also will increase the rate of turn. Jadi semua ini adalah feature-features yang diperlukan untuk menjadikan sebuah fighter tu is a good fighter. So apa yang anda lihat ni adalah vortex flow yang terhasil daripada legs of F/A-18F Super Hornet. So this is a Super Hornet. So yang ini saya dah share dalam slide saya sebelum ni tentang development of F-18 Hornet to Super Hornet. Jadi apa yang anda lihat ini adalah fighter-fighter seperti F-16 Mark 1.8, Super Hornet 1.6, Hornet 1.8, MiG-29. So kedua ni adalah Russian fighter, MiG-29 yang kita akan bincangkan hari ini, MiG-29 dan juga Flanker. Dan kat bawah ni adalah fighter-fighter yang lebih terdahulu in 1960s dan early 1970s seperti F-14 Tomcat, Russian made, this is American made, dan juga F-15 Eagle. Jadi apa perbezaan antara bahagian atas dan bahagian bawah fighter ni adalah di bahagian atas ni adalah fighter-fighter yang mempunyai good aerodynamics features sebab semuanya mempunyai legs. So legs sekali lagi adalah penambahan ataupun tambahan special ataupun portion of wing yang mana combine antara main wing dan juga fuselage. Fuselage adalah body of the plane. So dia adalah penambahan wing. So dia protrude sikit, dia design as such that ada extension of the wing. So sini semua adalah legs. Dan MiG-29 dan MiG-27 kalau saya boleh katakan sebab mereka copycat daripada development 16 dan 18 juga employ the legs development. Tapi fighter-fighter sebelumnya which is pada tahun 1960-an dan awal 1970-an tidak mempunyai legs. So ini bukan legs. Nanti saya akan tunjuk dengan lebih detail daripada 3D punya drawing. Ini bukan legs. Ini adalah what we call sebagai VG intake. So tadi kita dah discuss pasal VG exhaust, variable geometry exhaust, but this is the variable geometry intake. So tiga fighter ni punya VG intake. How about kapal terbang yang atas ni? Nanti kita akan go detail. Some are having a fixed inlet, some are have the VG inlet, variable geometry inlet. Tapi kat bawah ni adalah kapal terbang yang mempunyai VG inlet. So MiG-39 Mark 3.2 so this is top speed, normal speed dia maintain at 2.8, tapi it's very high already, 3.2 So F-14 Mark 2.3, F-15 Mark 2.5. So whereby kat atas ni below Mark 2 kecuali MiG-29 dengan Flanker. So ketiga bawah ni tidak mempunyai legs. So bahagian yang saya tandakan rounded merah ni adalah
Variable geometry inlet, bukannya legs. Nanti kita akan nampak daripada tepi. So sekarang kita akan bincang pasal topik the propulsion features ataupun turbine engine. Jadi apa yang anda nampak ke atas ni, this is the cut view of turbofan engine. Saya rasa pada selepas tahun 1970-an, enjin-enjin yang dikenali sebagai turbofan lebih diguna pakai daripada turbojet. Pada tahun sebelum 1970-an, semua fighter menggunakan turbojet engine. Tapi selepas 1970s, I think in early 1970s, enjin fighter menggunakan turbofan. Turbofan adalah lebih efisien daripada turbojet. Apa beza antara turbofan dengan turbojet? Turbofan dia punya blade bahagian depan, beberapa blade bahagian depan dia panjang, dia punya diameter besar, panjang. So this part depan ni sebenarnya yang kita kalau kita boleh katakan sebagai fan lah. So sebagai fan, bahagian fan. Kalau turbojet dia sama je sampai yang ke ujung ni semua sama je. So kenapa yang depan ni special, we call it sebagai macam fan, sebab apabila dia suck the air, dia akan split air into dua bahagian. Satu akan masuk melalui ruang chamber, compression chamber. So these are all the compressor blades, compressor blade yang biru ni. So air will be compressed towards the end, sebelum dia spark, dia mix dengan fuel dan kemudian dia ignited. So this is what we call it ignited. So beza dengan turbojet, untuk turbofan, air akan split into two. So bahagian luar ni adalah air ni dia bertindak sebagai cooling kepada internal bahagian enjin ni, dan juga sebagai sound suppressor, penyenyap bunyi sedikit lah, untuk kalau tak turbojet sangat-sangat bising. Jadi at least turbofan they are reducing in terms of dia punya decibel. Jadi bahagian luar. Jadi yang paling penting sebab dia adalah act sebagai cooling lah. So in terms of efficiency towards the end, turbofan is more favorable than turbojet. Turbojet are very good at very high speed, tapi turbofan are very efficient dan juga reliable dan sebagainya. Jadi since 1970 semua fighter jet dah menggunakan turbofan teknologi. So anyway, so bahagian dalam ni kompresor akan compress air tu tadi. So kita ada low compression dan kita ada high compression blade. So towards the end dia akan mix dengan fuel, kemudian will be ignite. So this one ignite dalam combustion chamber. So kita ada macam spark plug tapi kita panggil igniter. So dia akan burn. So kalau you belajar thermodynamic, we know that hot air will be faster than the cold air. So because they expand, jadi this high speed of exhaust air akan spin another type of blade yang warna merah ni, which is we call it turbine lah. So dia akan spin the turbine. So this turbine will be geared and then you gear up, then it will be spool ataupun spin the turbine bahagian depan ni. Jadi pada asalnya kita gunakan APU, auxiliary power unit, untuk spool the compressor. So after combustion established, so it will be self powered. So off the APU, then exhaust tu akan spool the turbine bahagian-bahagian belakang warna merah dan geared up untuk spool the bahagian depan, which is the compressor blade. Then it will be self powered lah. So it will be continuously. So anyway, as far lagi banyak udara been burn, so lagi banyak will be exhausted out. So turbine will be spin lagi faster, therefore compressor akan spin faster and suck the air lah. So anyway, apa yang kita nak discuss ni adalah bahagian belakang ni. So untuk commercial plane ataupun kapal terbang yang hanya berkebolehan terbang pada subsonic, tidak memerlukan supersonic ataupun tidak memerlukan afterburning, so kita just nozzlekan exit air tu. Jadi kita belajar dalam fluid dynamic, apabila kita nak high speed, the cross sectional area bahagian belakang exit mesti kecil lah. So if exit cross area akan mengecil, so speed akan
increasing. So that concept kita panggil sebagai nozzle lah, nozzling ya. So akan laju. Tapi apa yang kita belajar tu adalah terpakai hanya untuk subsonic flow So apabila kita nak pergi supersonic flow, kita tak boleh kecilkan lagi nozzle tu. Sebab kalau kita kecilkan lagi nozzle tu, apa terjadi adalah pada exhaust ujung tu akan berlakunya shock wave, dan sekiranya kita mengecilkan nozzle tersebut, shock wave tu akan masuk ke dalam nozzle. Jadi the behavior of shock wave adalah apa juga airflow yang cross over the shock wave tu, dia akan drop in term of the speed sebab dia create as like a friction ataupun jadi apa yang kita kena lakukan, kita kena get rid of that wave away daripada engine tersebut. Kita tak boleh makin kecilkan. Kalau kita kecilkan, wave tu akan masuk dalam engine, dalam exhaust nozzle tu. Jadi apa yang kita kena buat, apa yang kita kenali sebagai converging diverging process. Okay, so kita ada bahagian belakang exhaust yang kita kenali sebagai VG exhaust lah, variable geometry. So ini hanya untuk kapal terbang fighter plane yang mempunyai converging diverging exhaust ataupun variable geometry exhaust. So once dah reach supersonic, berlakunya wave dekat exhaust, ujung exhaust tersebut, then another part of exhaust yang kita kenali sebagai variable geometry akan start diverge. So this one kita call sebagai converging diverging ataupun variable geometry exhaust. So dia akan membesar, membuka, dan apa terjadi pada masa ini adalah wave yang tadi akan away daripada exhaust dan akan dibuang keluar. Jadi dengan proses ini saja kapal terbang tersebut akan boleh terbang higher than speed of sound. So apa yang berlaku adalah converging and diverging exhaust. So kita saksikan video yang saya sediakan. Okey, apa yang anda dapat lihat ini adalah pesawat F-16 Fighting Falcon buatan Amerika. Jadi mereka sekarang tengah test untuk afterburner punya position. Jadi apa yang akan anda lihat sekarang adalah pesawat tu akan increase the speed, exhaust tu akan start converge ataupun nozzling. So once they reach the sound wave dekat ujung nozzle tu, so secondary parts of the exhaust, kita kenal sebagai variable geometry exhaust, akan start diverge. So the diverging tu akan menyebabkan wave tersebut akan keluar daripada exhaust tersebut, dan kami akan be able to fly at higher speed, which is above supersonic lah. So apa yang anda lihat di situ adalah bahagian exhaust tu akan dispraykan dengan fuel dekat api. Jadi dalam exhaust tu akan berlaku second combustion dan second pembakaran berlaku di situ. Jadi apa yang anda lihat tu tadi adalah the process of afterburning process. So tadi kita dah discuss pasal exhaust, which is converging diverging exhaust. So semua fighter plane mesti berkebolehan to fly supersonic. That is one of the requirement fighter plane adalah to be able to fly supersonic. Okay. Jadi to be able to fly supersonic, exhaust untuk fighter plane mestilah variable geometry lah, ataupun converging diverging exhaust lah. Dia mesti boleh nozzle dan juga kemudian dia boleh diverging ataupun expand. Tapi itu hanya membenarkan fighter plane untuk fly at Mach 1. Bagaimana untuk fly at Mach 2? So untuk fly at Mach 2, kita kena introduce apa yang kita kenali sebagai VG inlet. Tadi VG exhaust, kan kita akan go to VG inlet. So let's take a look at all the fighter. Not all the fighter can be able to fly at Mach 2. Contoh F-16. Dia hanya be capable to fly at Mach 1, tapi limited to fly below Mach 2. Because the F-16 kat sini adalah F-16 mempunyai fixed air inlet. Nanti kalau tengok dalam saya punya 3D drawing, 3D diagram, kita akan nampak lagi detail. F-18 juga mempunyai fixed inlet. Fixed inlet, dia bukan VG inlet, variable geometry inlet. So itu melimitkan fighter plane untuk fly above Mach 2. So kalau kita nak VG inlet, of course dia punya mekanisme dalam variable geometry inlet tu kompleks lah. Jadi
bagaimana dengan MiG-29? So MiG-29 be capable to fly Mach 2.3. So maknanya dia punya inlet adalah VG inlet, yang mana ada mekanisme yang membolehkan dia variable geometry, maknanya dia punya area will be boleh adjustable, boleh change. So normally untuk kamu ataupun senang ingat ataupun untuk senang tahu, any inlet yang berbentuk oblique shape, dia diagonal macam ni, adalah mempunyai capability of variable geometry A inlet. So MiG-29 Russian made adalah diagonal inlet. Sama juga dengan F-14 yang tadi saya cerita, mempunyai Mach 2.4. So dia tidak mempunyai legs, tetapi dia punya inlet adalah variable geometry. So Mach 2.4, F-15 Mach 2.5 juga diagonal shape, oblique shape, yang membenarkan dia untuk fly above Mach 2. Of course MiG-25 having a oblique, dan juga Su-30 flanker. Tetapi untuk having legs dan juga mempunyai oblique variable geometry inlet, you have to design you punya inlet below the wing. So contoh macam F-16 dengan F-18, sebab wing tu bahagian top atas ni, jadi sebab wing tu is extended sebagai legs, jadi engine tidak dapat design sebab dia contradict dengan legs. You cannot have legs and variable geometry inlet at the same time. Tapi you can do that with one exceptional, whereby you punya engine have to be lower to the ground. So kalau you tengok flanker dan juga Fulcrum, rather Russian made, the engine have to be at the bottom, below the aircraft punya center line. So they are actually having a low type of engine, we call it. So they are close to the ground. So tengok macam F-14 dengan F-15, they are at the middle of the airplane. So untuk MiG-29 dengan 20 Fulcrum ni, they have to design lower than dia punya center body line. So what are the disadvantage of that? So having the lower engine from the center line body, you are subjected to akan ingested batu, we call FOD, foreign object debris atau foreign object damage, daripada runway dan sebagainya, senang masuk dalam engine. So that is the issue of the maintenance. So this is the service and maintenance. So having the low type of engine, low engine to the ground, is subjected untuk FOD, foreign object. So you are subjected untuk saknya batu dan sebagainya masuk dalam engine. So in terms of the reliability of the engine akan drop lah, sebab turbine akan chip, akan rosak, damage because of dia suck the. So sebab tu American dia tidak, for those yang having the legs, they are having a problem untuk design the VG inlet. Tapi the Russian take the risk of having the legs, but at the same time employ the VG inlet. So how they going to handle the service and maintenance of the FOD tu tadi? So for that reason, for MiG-29, so variable geometry of the inlet tu tadi bukan hanya acting sebagai variable geometry, tetapi some of the ram plate di dalam inlet MiG-29 tu acting as a door. So every time dia landing, dia akan close this thing, jadi batu tak akan masuk di dalam engine. So how dia acquire the air, udara untuk pembakaran engine? So udara akan masuk daripada atas, ada special louver tersebut akan terbuka dan udara akan masuk daripada atas leg. So di atas legs dia design the louver which is automatically open whenever lack of air, dan udara ni akan masuk untuk supply ke dalam engine.
Okay, super juga dengan SU-27. Okay, so ini adalah inlet flanker. So untuk flanker dia akan sedut udara daripada bawah. Dia bawah dia punya ducting dekat merah ni dekat bawah. So dia ada louver bahagian bawah, so louver ni akan terbuka dan udara akan masuk. Jadi of course dia ada filter supaya dia akan filtering batu dan abu-abu daripada masuk dalam enjin lah. Alright, so dia akan ada door juga untuk close. So on top of to settle the service and maintenance daripada FOD tu tadi, foreign object damage atau debris daripada batu-batu tersebut, louver ni juga menyebabkan flanker berkebolehan untuk fly apa yang kita kenali sebagai Pugachev Cobra maneuver. So kalau you go to any 5 airshow ataupun any airshow, Sukhoi akan buat perform this type of maneuver. So kalau F-18 dia akan buat maneuver low speed high alpha angle, tapi untuk Sukhoi they will perform flanker dia akan perform what is known as Pugachev Cobra maneuver. So Pugachev ni adalah nama pilot yang design this type of maneuver. So dia akan fly as such that Cobra maneuver. Dia macam Cobra sebab dia macam mematuk lah. So what are the challenges of this Cobra maneuver? Sebenarnya in theory, especially apa terjadi adalah kapal terbang tu akan fly at high speed, kemudian dia akan flip backward. So dia akan flip lebih kepada 120-130 degree daripada horizontal line, kemudian dia akan drop ke depan semula. So in normal aircraft ataupun kapal terbang biasa, F-16 dan sebagainya, apabila you perform this kind of maneuver, because you are in forward, vertically in forward, so udara tak masuk di dalam enjin. You fly forward tapi udara tak masuk di dalam enjin. So enjin subjected to perform apa yang kita kenali sebagai compressor stall, ataupun enjin tu akan mati. So akan mati sebab udara tak cukup masuk di dalam enjin. Tapi flanker solve this problem by designing the louver yang saya mention tu. Jadi udara akan masuk daripada tepi ducting tersebut dan still akan supply udara ke dalam enjin lah. So this is what I call a genius design. Jadi kalau anda faham, Russian solve 3 masalah dalam satu design. So they want a high performance in term of having the legs, which is you have to design engine at the low, engine with VG, of course, variable geometry inlet. So they want the VG because they want the performance and power, fine. Tapi it will be subject to engine is lower to the ground, which is akan senang untuk FOD masuk dalam engine, no problem. Let's design the door, let design the filter, and as well as having this louver membolehkan kapal terbang seperti flanker to perform Cobra maneuver. So that is the beauty and the genius of the design of flanker dan juga MiG-29. Okay, kita cakap sedikit mengenai F-14. Tadi kita cakap pasal variable geometry. Jadi kat sini apa yang tuan-tuan boleh tengok adalah variable geometry of F-14. Jadi variable geometry maknanya akan adanya mekanisme yang akan control the inlet area VG tersebut. Jadi kat sini akan ada 1, 2, 3 rem. Rem ni adalah macam plate yang ada hidrolik dan sebagainya. Dan mana yang hidrolik ni akan berubah-ubah pada subsonic, transonic juga pada supersonic. Jadi plate ni akan berubah as such that dia akan menghasilkan ataupun to set up bila perlu berlakunya shock wave. Jadi sebab karakteristik of shock wave yang saya mention tu tadi adalah supersonic flow akan drop kepada subsonic. Jadi kita mahukan flow yang memasuki enjin berada dalam subsonic, sebab turbine blade tidak boleh, any rotating blade ataupun benda yang bergerak, rotating blade tidak boleh interface dengan supersonic flow. Dia akan menghasilkan shock wave. Jadi dalam apa keadaan sekalipun, either subsonic of the plane ataupun transonic ataupun supersonic, ketika range ni, behavior ni adalah di dalam enjin mestilah berada pada subsonic flow. Jadi F-14 gunakan shock wave, menghasilkan shock wave untuk
slowkan airflow masuk dalam enjin dalam keadaan subsonic. Dan untuk high subsonic kita memerlukan a triple ataupun kita panggil oblique shockwave. So this oblique shockwave dia punya karakteristik adalah daripada high supersonic become low supersonic. So low supersonic become lower supersonic, lower supersonic to become lower supersonic. So whatever it is, at the end have to ensure that flow yang masuk dalam engine must be at subsonic. Jadi because kapal terbang ni nak fly so high, so you have to develop a multiple oblique shockwave ni seperti yang warna merah ni, in order with subsonic flow masuk di dalam engine. So untuk kapal terbang yang mempunyai fixed inlet, dia orang tak boleh cope dengan this thing sebab dia tak boleh fly higher than above high supersonic sebab dia mempunyai just a fixed inlet. Untuk those plane yang punya VG inlet, so with this it will allow them to fly above Mach 2, Mach 3, Mach 4 dan sebagainya. So ada satu lagi yang mungkin saya nak maklum kat sini, flanker copycat apa yang ada pada F-14 in terms of body lifting. So body lifting of F-14. So what does it mean by body lifting? So any plane yang mempunyai wide separated engine seperti F-14 yang mempunyai engine pertama dengan engine yang kedua yang lebih spacing. So bahagian tengah ni menghasilkan A channel untuk lalu dan menyebabkan berlakunya a body lifting pada kapal tersebut, body lifting. Jadi dia tidak dependent pada just dia punya wing, tapi the body itself is act as a body lifting. So dia ada. Jadi kita tengok apa yang dalam Wikipedia mengenai F-14, mengenai tentang body lifting design. Okey, kalau kita tengok di sini development of Grumman F-14 Tomcat, this is F-14 Tomcat. Okay, let's take a look at the design. So di sini by itself, the fuselage provide approximately 40 to 60% of F-14 aerodynamic lifting surface depending on the wing sweep position. So what this mean? The lifting body concept disebabkan oleh the separated engine F-14 tadi menghasilkan 40 hingga 60% the whole aerodynamic lift pada F-14 tersebut. Okay, let's take a look at 3D of semua design ini. Alright, so this is the F-14. So apa yang saya cakap tadi pasal body lifting design, boleh nampak yang mana dia ada widely separated engine. Dua engine tu dia spacing apart. Jadi dengan ini menghasilkan, so ini ada missile lah dia letak, tapi kalau tak ada dia akan jadi channel untuk airflow untuk fly. Jadi dia akan menyebabkan lifting of body. Jadi body itu menghasilkan additional lift on top of the wing. So F-15 tak ada body lifting. Tapi untuk F-15 one of the features yang boleh nampak kat sini adalah dia punya air inlet boleh bergerak macam ni. Dia boleh bergerak ke bawah, dia boleh drop down. So this is how they control the demand of air. Untuk F-14 tadi tak boleh, dia ada ram kat dalam tu, ada ram plate. Tapi untuk F-15 dia boleh scoop down dan sebagainya. Jadi one of the advantage of scooping down ni adalah sekiranya F-15 berlakunya flat spin, mana flat spin dia akan spin kemudian dia fall vertically down. So Come off high right, I'm in. I'm off. Shit. We're in a jet wash. Oh shit. This is not good. Shit, we got a flame out, man. Engine 1 is out. Engine 2 is out. Goose, I'm losing control. I can't control it. It won't recover. Shit. It's coming up, man. We're out of control. This is not good. Mayday. Mav's in trouble. He's in a flat spin. He's heading out to sea. Bila dia scoop tu yang bawah, macam bawah ni, dia akan scoop air supaya masuk dalam engine untuk reignite the engine lah.
So that's it. Okay, untuk F16 you boleh nampak kat sini dia adalah fix. Dia tak ada tak ada play dan tak ada apa, it's just static saja. So this is what we call it sebagai fixed indeed. So ini adalah F16. Ini adalah F16 dan juga F18. F18 tidak mempunyai variable geometry, dia adalah fixed. How about MiG-29? So let's take a look. So sebab kita tengok ni kronologi design pun saya tulis kat sini 1974, F14, F15 ada 1976, 75, 76, F16 ada 1979, F18 adalah tahun 1993, whereby MiG-29 dengan Sukhoi adalah selepas 1980-an. So you boleh nampak dia, of course you kena benchmark lah fighter yang sedia ada. Jadi untuk ini dia ada oblique shape. Dan ini boleh jadi door, macam saya mention tadi, boleh door untuk mengelakkan FOD masuk dalam enjin during landing. So likewise untuk Sukhoi di flanker, untuk flanker dia ada juga louver supaya udara boleh masuk di bahagian bawah. So louver ni juga menyebabkan Sukhoi boleh flanker boleh perform Cobra maneuver yang saya mention tadi dengan tidak menyebabkan enjinnya compressor stall ataupun mati. So these are good features yang ada pada MiG-29 dan juga flanker. Right, so I think that's all untuk today punya topik, how the Russian MiG-29 dengan flanker employ a good tiga design ni di dalam satu very good fighter plane. Saya rasa that's for tonight. InsyaAllah kalau ada masa I'll discuss more on other fighter plane technology pula. Okay, with that jangan lupa subscribe, comment, like dan share YouTube ini post ini. Jadi with that I'll see you again next time, InsyaAllah. Assalamualaikum.